mvrǿnkéò we dvmv́nkà chø̀m vwvt bv́ngkà kèní yv́ngshì we rvgaq móngdàn svng dèjaqò ni wa vtan yv̀n wà rvt nøt gø shàn rae. Shvngǿr màjà vsháng nv̀msvr mvtúshaq rvt ngà mvwa yv̀n wà gø hèlìyøt hǿngcè yv̀ng vyàná mì. Zorzor vzvt hwáng kèní chø̀m vdòng kaq cvr we nv̀mshaq mòngzø̀le. Nv̀rni wàlv́m màvl bàn vkop maqí le yà ngà. Sasvna tuq ráì, gálòng cvr ráì. Mòngkà vto lúnì kèní Rvwàng døngtáng nø tòng aq lú nò shvpè dø í ráshà. Ngø̀rngun shaqrì jǿng ráì. Mònggá wàngcèrì làngdø̀ng vshv́rshì padø í ráshà. Rvcv́ngcè dø̀ngku lvpat rì shøtshú dvnglún mvrùl svng lv̀ngdùn èdùnà ráshà. Gø̀nshaq mòng gvray mvshǿl tøp wa laq tá dá rò wa kàru vrvng bv̀nlì wà ráà. Mòngkà bok gø tèlí ngà ráshà. Dèni nøngmaqí vpǿì we svra pè ní dang taq pònghìng gvray jejú shvri ngìe. Gvlø̀mshøl cèrìí mvyv̀ng dá rì we sasvna bv̀nlì svng dètut ráshà. Kø̀nì móng ètuk yv̀ngshà, paqzí bvnya rì èlá yv̀ngshà rì nø dèni nøngmaq dvpvt í ráì. Gvray bv̀nlì taq lvpat nv̀mtan høq dèzaqshì bǿshà. Nøtnang mvcø̀n kèní vtv́ngshaq oqà wàìe. Rá tiqkvt wa vwv́ng mvgvm lvpat rvtø̀ rì èzíshì ráshà. Vdè nøt wáshì bv̀nlì taq ènúngshì ráshà. Rvcv́ng cèrì nø cúnshì we mòngkà zaqshøp laqshøpshì dvr wa we svra pè níò shóngnøt kadvngshì vnvp ráì. Vne gø èjúng bǿshà, vgōni gø èmùng ráshà. Kàru chv̀ngla nø nøt taq kangdø̀ng shvran dø ètàmshò nø rvmù shètok ráshà. Rvzaq bv̀nlì taq nøt nø ciq rang dø shèyv̀ngshì bǿshà. Shóngnøt cø̀mlàng nà watshò sórí gigi natni dèkv́ngshì bǿshà. Vdè chø̀m vsvng rì dvpvt wáā vdùrì màwá dèjé bǿshà weí chø̀m vsvng rì kaq nøt nalv́m gø kadv́ngte vhǿm vdu bǿì we màshá. Svra pè ní svng dèzø̀m bǿshà chø̀m vsvng rì mvdv̀m gvray ìshøt káshaq vtoshì laq lú nò. Gvray bv̀nlì nø chø̀m vsvng nvng dvgá vsvng rì wa màrvwìng bv̀nlì íe. Rvgaq chø̀mpøt taq tiqchàm v́l vdu rvtø̀ taq ngø̀rngun we, ring we, shèrchòng we, dvbùshv̀ng bv̀nlì taq èzø̀mshì bǿshà. Shóngnøt kèní kǿng vtøp dvzaqshì vsvng tiq gǿò vgo mù ngí ngø̀rpòng ríòe. Dèni oqà wa nø ní shòshò wa vjú rø nì dvgù taq mv́n gvrayò dv̀nshóng we jejú nø tø̀r dø laq ràm daqò. Svrǿng go mùng lvpat taq mòngzø̀l jejú leq lúnshò, gǿngzø̀l mvngú leq lúnshò, muqlàng svng èyà ngò ni kàngpòng shvlá yv́ngshìe. Gv̀mdì vdv́m kèní èyà ngò ni rvzì yv́ngshìe. Dvcìò mvngø̀m rà nø mòngkà íe. Mòngngø̀r kà taq caqshì ngø̀rngun gvlø̀mshøl cèrì téwa laq zvr dvr. Cv́ngzà lvpat rì laq vnvp dvr vmvng pvlàcè rìí chv́nglv́m jejú laq lú nò. Rvwàng móng nø shìm wvt wvtná mì. Kø̀mbv̀ng lv̀ngjòng rì gø nv̀mciq wvt cøqlv́m tvlú dvgǿshì nìlà íá mì. Nøngmaq móng lv̀ngcha rì vnvp mvshǿl gø dèmènà náshòni. Bàngzì vyan we rvgaq mvdv̀m taq vdè mvshǿlí ècà nìe. Nøngmaqò angni rì nø rvmè dø vyø̀e. Tvngmú màvl we lvpat nà rì gø angpvrá taq dìe. Lvpat angni svng zǿmsháò we tvnècè tiq gǿ mvshǿl nø gùnglv́m v̄le. Shóngnøt nvng dvzaqshìnøt vl cv́ngzà tiq gǿ nø shvtok mvgǿmshì we hang tiq gø̀m íe. Pvngrv́m cèrì bv̀n taq dvbùshv̀ng bv̀nlì gø téwa laq bung dvr dø̀ngshv́l dø̀ngpò wa we rvgaq mvpìm yabv̀n taq gvray bv̀nlì svng kǿng vtøp dèzaqshì bǿshà dang dvtan mvrǿnkéò we oqà wakà mùng we rùshvp mvdv̀m vkà ngò we yayv́ng nà ròe. Yehowa ang mv́rshór lòng jejú nø svra pèní lvpat taq kadvgvp gø laq vl daq.